The great love God has for him or for her. でもそれはですね、なぜかというと最初に神様の偉大な愛が自分に注いだということを理解しているからこそできるんです。 Because the truth is, we cannot really love other people with the love we 神様は私たちをそのように創造はなさいませんでした。 God created us to reflect His character. 神様の品性を表すために神様は私たちを創造されたのです。 God's character is always giving to others, always thinking of others. 神様の品性というのは常に他人に物を与えて他人のことを考える品性です。 So the Christian that gives himself for another and thinks of others first is a true Christian. ですから自分を差し出して他人のために奉仕する人が本当のクリスチャンです。 That is, he actually understood or she understood the great love God has for him or for her. でもそれはですね、なぜかというと最初に神様の偉大な愛が自分に注いだということを理解しているからこそできるのです。 Because the truth is, we cannot really love other people with the love we have in our own hearts. なぜなら私たちが単純に自分が持っている愛だけでは本当に他人を愛することはできません。 It is simply not enough. 私たちの愛は十分ではありません。 It is the love of God in our hearts that will make the difference. 神様の愛が私たちの心に宿り、それが私たちに違いを与えてくださいます。 And so Paul says that God's love, the love of Jesus, compelled him to action. ですからパウロはですね、彼の愛が私たちを行動へと迫ると言っているのです。 So that's why we serve with a smile when we know we are loved. 私たちは愛されていると知ったとき、笑顔で奉仕できます。 The pastor doesn't need to appeal to us. 牧師がですね、私たちに訴えをする必要はありません。 The elder doesn't need to call me up and say, can you help? We want to help because God has loved us and we want to reflect that. 長老さんから奉仕しろと頼まれる必要はありません。なぜなら私たちが神の愛を感じているので、自然に奉仕したくなるんです。 You've seen at least pictures or video of icebreaker ships. 砕氷船の写真がここにありますが、 They have massive engines. 非常に大きなエンジンがあります。 The most powerful engines you find on earth. 地球上でですね、一番力強いエンジンを抱えています。 Because they have to ram into solid ice and begin to break through it. なぜなら硬い氷ですね、流氷にぶつかってそれを壊さなくちゃいけないんです。 That is what Paul meant by the love of God compels me. That is the engine that makes me move. それがですね、パウロが言っている神の愛が迫ってきている。この私たちを力強い奉仕に導く力強いエンジンなのです。 A young man, British man by the name of Evan Roberts, he came to know the great love of God for him. イギリス人のエヴァン・ロバーツという若者がですね、神の愛を知るようになりました。 And God used him at the age of 26 to begin a worldwide revival that began in Wales. で26歳の時にですね、彼は神様に召されて、ウェールズで、リバイバルを始めました。 The revival lasted about 13 years and it became worldwide. でこのリバイバルはですね、13年間続き、それが世界中に広まりました。 It even came to parts of Asia. アジアの一部にもそれが影響を及ぼしました。 Sections of China and sections of Korea were revived and became Christian because of this revival. このリバイバルのせいでですね、中国、韓国の一部がクリスチャンになりました。He heard a minister pray, God, bend us because we are stiff-necked, we are too proud. ここでですね、彼はですね、一人の牧師が
神様、私たちを曲げてください。私たちは本当に硬い首のようですというお祈りをするのを聞きました。And he went to his room and he said, God, bend to me. I'm too proud. I want to surrender all. そして自分の部屋に行ってですね、このロバートさんは神様、私を曲げてください。私は誇り高ぶり、プライドが高すぎます。曲げてくださいと祈りました。Evan Roberts said, I was filled with compassion for those who must bend at the judgment, and I wept. レバン・ロバートさんはですね、裁きの時に折れ曲がらなければいけない。人々への憐れみの心がいっぱいになり、私は泣いた。The salvation of the human soul was solemnly impressed upon me. 魂の救いの厳粛さが私に乗りかかってきた。I felt ablaze. I felt on fire with a desire to go through the length and breadth of Wales to tell of the Savior. And had it been possible, I was willing to pay God for doing so. ウェールズの隅から隅まで救い主を述べ伝え希望で私は燃えていた。もし可能であったなら、それを実現するために神様にお金を払ってよいとさえも思った。Nobody needed to ask Evan Roberts to help. エヴァン・ロバーツさんに助けてくださいという必要はありませんでした。Evan Roberts pled with God, Can I help? I want to help. ロバーツさんは神様に、神様、私は助けたいんです。奉仕したいんですと言いました。Because he was compelled by the love of Christ. なぜならキリストの愛に迫られていたからです。Listen to what Ellen White says. エレン・ホワイトがどう言ったか聞いてみましょう。Have you so deep an appreciation of the sacrifice made on Calvary that you're willing to make every other interest subordinate to the work of saving souls? カルバリーの犠牲の深さを少しでも理解できたなら、あなたは魂の救いの働きのために全ての他の興味を二の次にするのではないでしょうか。Ellen White makes it clear that regardless of your profession, regardless of your occupation, your number one job is to reach out to others. エレン・ホワイトはですね、あなたの職業何であろうと、あなたの趣味が何であろうと、一番大切なことは魂の救いの働きをすることだとおっしゃいました。That's the job of the Christian. それがクリスチャンの仕事です。And then she continues to say, the same intensity of desire to save sinners that mark the life of the Savior marks the life of his true follower. こんばんは。すみません。失礼しました。ビデオは間違えたので、今から変えます。彼の真の弟子の人生にも表される。And I can say, I don't have the time, 私には時間がない。 but God will help me. でも神様がきっと助けてくださる。 And I will determine to help, and He will open up time for me. もし私が奉仕すると、決意すればきっと神様が時間を与えてくださる。 And that's the difference perspective makes. それが視点の問題、違う視点が与えてくれるものです。 Have you heard the legend of Johnny Lingo? ジョニー・リンゴの伝説を聞いたことがありますか？ He lived in the South Pacific Islands. 南太平洋の島に彼は住んでました。Grew up with a number of boys and girls. They were his friends. 友達ですね、男性、女性の友達と一緒にこう成長しました。And one of his special friends was this girl that grew up without a mother. A mother, without a mother. Okay. Her mother had died. 一人ですね、この特別なこう相手をするみたいな感じですね。That's a unique phenomenon in the 非常 world.
and does not have strong religious beliefs. 今日ここに集まってくださっている方々の中にはですね、私の思いますに、特にその宗教的な背景がなくて自然主義的な考え方を持っている、あるいは進化論を教えられてきた方々がいらっしゃると思っております。So this is the basis for the presentations. そういう方々に対して私はお話をしようと思っております。But we are going to give you an alternate worldview which comes from Scripture, from Christian Scripture. そしてそれら以外の教え、考え方があるということを聖書から、また世界中のいろいろな動きから皆様にお話ししようと思っております。That is not to convert anybody to Christianity, it's simply for you to be well informed. それは必ずしも皆様をクリスチャンに変えてしまおうという意図からではなく、皆様が考えている以外にも考え方がある、教えがあるということを知っていただくためです。So let's begin with tonight's presentation. それでは今夜のお話を始めようと思います。Why love and happiness is more possible with God. ここ If に you ありま believe す in よう God. に、もし私たちが神様を信じれば、神様は誰よりも愛と幸せをもたらしてくださる。それはなぜかということです。A few months ago, I was reading a newspaper here in Japan in a column by Kaori Shoji. 日本でですね、ジャパンタイムズという英文の新聞がありますが、それを読んでおりましたら、香織昌司という人が書いた記事を She が目に留まりま writes した。 for the English paper, the Japan Times. ジャパンタイムズに記事を寄せておりました。 And she's a keen observer of Japanese society. この、庄司香織さんという人はですね、この日本社会を非常に鋭い目で見ているんです She ね。 was writing a few days before Valentine's Day. バレンタインデーの直前にこの記事を書いております。 As you know, Valentine's Day is used to talk about love and gifts and lovers, etc. 皆様ご存知のようにバレンタインデーというと、恋人だとか付き合ってるとか、なんだかんだというそういうお話でも持ちきりになります。She wrote, "The Japanese tend to view the issue of love in all its trimmings as something that will lead to great stress and hassle. In this, we should see such nonsense, and thus we should see such nonsense immediately." 庄司香織さんはこのように書いているんです。日本人は愛やそれに付随するすべての事柄を大きなストレスや煩わしさの原因とみなすので、こんなナンセンスは即やめるべきだと考えている。So she doesn't have a lot of hope about how we can handle love, these days. この日本人が愛ということについて彼女はあまり楽観視していないということがお分かりかと思います。She continued in her article saying that love is usually defined by personal finances or the state of the economy. さらに彼女はこう続けております。愛というものは個人の経済力や財産に応じて定義づけられる。She said that Japanese women really do not trust men. 日本人女性は男性を信用しようとしない。And that because they have lived under their shadow for so many centuries. なぜなら何世紀もの間男性の陰で生きてきたからである。And then at the end of her article, she writes, "The Japanese suck at this thing called love, and no amount of Valentine's girichoko is going to fix that." で、最後にですね、日本人は愛情表現が本当に下手であると。それはバレンタインデーにいくら義理チョコですね、義務感であげるチョコレートをばらまいても救いようがないほどであると言っております。She is not the only one who thinks that way. こういうふうに考えるのは彼女だけではないはずです。A number of other writers have said similar things. 多くの記者たちがですね、同じようなことを書いております。There was a documentary that I witnessed, that I watched called Love in Japan. 日本における愛というタイトルの記事を読み Finding ま Love し in た。 Japan. 日本ではどのような愛があるのかと。And in the documentary, it stated that a third of Japanese young adults have never been in a serious relationship. その中にですね、日本の若い人の3分の1が一度も真剣に付き合ったことがなく、And many of them are not interested in a serious relationship with anybody. またそうしたいとも思ってもいないというのです。
In the documentary also stated that they're more comfortable, these young adults are more comfortable with superficial relationships. さらに彼らは表面的な付き合いで満足してしまっている。 So a number of men buy life-size dolls of young women from animation shows in order to feel close to a woman. 多くのその青年男性がですね、このアニメキャラクターのもう等身大の女の子の人形なんかを買って、それで愛情を注ぐ。 And when a young man he was not that young, when he was asked why he did that, his answer was, because it's really hard. Reality is harsh. そしてどうしてそういうことをするのかと聞かれたら、もうすでにそんなに若い人ではなかったんですけれども、彼の言うに、現実は厳しすぎるからと答えたんだそうで So す。 in his view, relating to real women was difficult, so he preferred a doll. ですからこの男性にとってはですね、本当の女性に、生身の女性と接するのは非常に難しいので、もう人形で代用してしまっているということです。 Only a third of young adult Japanese are in an actual relationship with somebody else. 日本の独身者のわずか3分の1しか本当の意味でのお付き合いをしていないと言われております。 And this is a problem the government is trying to help with, そして日本政府はですね、これを問題だと感じていて、 because they consider that to be a matter of national security. これはもう国家の危機だと考えているんだそうです。 If people are not getting married, if people are not having children, the population will go down and down and down, and eventually it'll become weaker. なぜなら人が結婚しないということは子供が生まれない。そうすると人口はどんどん減っていく。そうするとその国はどんどん衰退していくということだからです。 The government spends about $3 billion a year in matchmaking programs to encourage young adults to get married. そこで年間30億円を投じて出会いの場を作り、結婚するカップルを増やそうとしているということです。In 2010, there was the national census. 2010年になされた国勢調査の結果がこのように出ております。 And this is a part of the report. A number of households is increasing while population is declining, 世帯数は増えている一方で人口は減少している。 which means that there are a lot more single-person households than there were 10 years ago, and there will even be more 10 years from now. つまり10年前に比べて一人世帯が増えているということを意味しており、10年後にはその数はさらに増えると思われる。I think we all know that things are changing in Japan. Our social structure is changing. 日本のこの社会的環境というのはどんどん変わってきていると思われます。 Post-war Japan became a force to reckon with, in part because of the strong family structure. 戦後日本はですね、特にこの家族の絆が非常に堅固で、それで復興を成してきました。 And in part because of lifetime employment. また終身雇用というのもそれを助けてきました。 But lifetime employment is less and less now. ところがこの終身雇用がだんだん少なくなってきています。 And the stress of success is actually breaking people down. そしてもうハイテクがどんどん入ってきたけれども、そのストレスによってそれが人々の心を蝕んでおります。 We're finding out that technology is actually isolating more people than helping people get together. そしてそのハイテクがですね、人々をつなぐどころか、人々の間を寸断して孤独感を増しているというのです。 There's a big problem of loneliness 孤 in 独とい Japan. う大きな問題が日本にはあります。 37% of the households in Tokyo are single dweller households. Only 東京 one person. の37% の世帯が一人暮らしと言われております。 You find some cafes now that are catering to individuals who are lonely. 孤独な人々を慰めるカフェとかそういうのが増えております。 For example, the Moomin House Cafe. 例えば、ムーミンハウスカフェご存知でしょうか？ This is not a good picture of it, but あんまりちょっとピンボケしてますけ lonely ど。 people go to the cafe and then they give you an animal to sit next to, so at least you have some company. 寂しい人がこういうところに行って目の前にぬいぐるみが座って、相手をするみたいな感じですね。That's a unique phenomenon in the 非常 world に興味深い現象だと思います。 because there are a lot of people who are lonely.
なぜなら寂しい人、孤独な人がたくさんいるからです。You have a very interesting case, Kodokushi. 孤独死っていう言葉があります。Thousands of people actually die alone, and they're not discovered until a week later or 10 days later. 何千人もの人が孤独死をしていて、さらに彼らが発見されるのはもう1週間、2週間後だというのです。Obviously, there is a great need for relationships. 人間関係を強くする必要があると思います。What are some of the symptoms of unhappiness in our society right now? その社会の中で不幸な人はどのような症状を抱えているでしょうか。 When people spend more time thinking about living a fantasy than facing reality. 現実から逃避して空想の世界に生きるようになります。So you have fantasies like pornography or groping or sex dolls or video games or enemies. All of that is an attempt to live a life that is not mine. このようにポルノ、痴漢行為、セックスドール、ビデオゲーム、アニメというようなものは今の現在に対応できない、そこから逃げようとする行為になります。And that makes perfect sense in a society that has no idea about a personal God. それは彼らがですね、自分自身にとって神様という概念を持っていないからです。Because if you do not relate well to human beings, who else do you have? もしお互いの人間同士にちゃんとした関係が築けないのであれば、それ以外誰に頼ることができるでしょうか。Hikikomori, for example, is a very sad phenomenon. 例えば引きこもりですね。これは非常に悲しい状況です。When young teenagers, they isolate themselves in their room and don't want to leave for months. 若い子たちがもう部屋に閉じこもっても何ヶ月も出てこようとしないということがあります。In part because maybe they have been bullied in school or they have failed and don't want to, and they are ashamed, but they are completely isolated. 例えば落ちこぼれてしまってそれが恥ずかしくて学校に行けない、あるいはいじめられている、ストレスが大きすぎる、そういう理由です。And you know, there is plenty of depression and suicide in our society. また社会にはもううつだとか自殺だとかがもうたくさんあります。There are dysfunctional families with higher and higher rates of divorce and isolation. There is incest in a number of families. 離婚とか別居とか近親相関、結婚離れ、そういったことがもうたくさん増えてきて、本当に家庭が崩壊してきております。Now, incest is something very sad and it happens in every country. この近親相関というのは非常に悲しいことですけれども、多くの国でそれがたくさん起きております。But in most countries, it's between the father and the daughter. 世の中ではですね、大体父親と娘の間にそういう関係があります。性的暴 But 力 in があります。 Japan, it's between the mother and the son. ところが日本で多いのは母親と息子だと言われています。Because fathers are absent. They're working all the time. なぜなら父親が不在だからです。働いてばっかり。And because young boys sometimes really have a hard time facing life. その男の子がですね、現実の世界にも順応していけない。And of course, there is that increasing resistance to marrying. People don't want to get married anymore. そしてなかなか結婚というところにも踏み出せないでいる。Now, that's enough of bad news. 本当にこの悲しいことがたくさんある。それでこのぐらいにしておきましょう。But it is reality. It is what it is. でもこれが現実であります。Let me point you to a very interesting study being done in Harvard University. ハーバード大学で非常に興味深い研究がなされたので、そのことについてお話しします。Harvard University is probably the most famous university in the world. It's an elite university like the University of Tokyo. 東大のようにですね、非常に有名なエリートが行く大学として知られております。In 1938, they began a very interesting study. 1938年にですね、非常に興味深い研究がなされました。They wanted to study what made people truly happy. その研究はですね、人が幸せになるためには何が必要かということを調べたのです。And they began working with 724 men. 724人の成人男性を研究対象としました。One third of them
were from Harvard, the elite school, 3分の1は、そのハーバードの学生でした。 and 2/3 of them were from the inner city of Boston. So they were poorer and didn't have the same type of education. ですから彼らはエリートのグループですよね。で、残りの3分の2はボストンの町に住んでいる人たちなので、低所得者であり、一般人ということになりま The す。 study has been ongoing for almost 80 years now. もう80年ぐらいこの研究が続いていると言われま And す。 now it has included over 2,000 more individuals, their children and grandchildren as well. そして、成人男性から始まったんですが、彼らの子供、そして孫の代に至るまで研究対象となってきました。 What are they finding? What are the conclusions of the study? で、この研究の結論はどういうものだったでしょうか。 They are concluding that money, prestige, and power do not add health and happiness to people. 財産や名誉や権力というものは人の幸せや健康に何の影響もないということが分かったのです。 What really adds life to people is meaningful relationships. しかし、それらに貢献するのは豊かな人間関係であるということでした。 And they're discovering that the worst thing for human beings is loneliness. 人間にとって一番悲しいこと、一番大変なことは孤独であるということです。 Basically, loneliness kills. 孤独は殺します。 Now, if you do not know a personal God, if you do not know who God is, もし私たちが神様のことを知らなかったら、個人的に知らなかったら、you have a difficult time if you're lonely. 私たちが孤独に陥ったときに非常に困難な状況になります。 All you have is fake life, is to pretend you have another life. なぜなら、もう誰も頼る人がいないわけですから、もう結局、空想の世界に逃げ込むしかなくなってしまいます。 But it's interesting what God says in the scriptures about relationships. 神様が聖書の中で人間関係についてどのように言っていらっしゃるか見てみましょう。Jesus himself said in Matthew 11:28, "Come to me," he said. マタイ11章28節に、すべて重荷を負うて苦労している All 者 you は、who are labored and heavy laden, and I will give you rest. 私のもとに来なさい。あなた方を休ませてあげようとおっしゃいました。 Now that is a wonderful promise. これ本当に素晴らしい約束だと思います。 That is the promise of a closest type of friend. Come, bring your problems to me. 誰か、問題を持ってたら私のところに来なさいって言ってくれるそういう友達。 And you will have rest. で That's そしてあ what な he たを says. 休ませてあげようと言ってくれる友達。 In another portion of the Bible, in John 6, we find this statement. The one who comes to me, I will by no means cast out. ヨハネ6章37節、そして私に来るものを決して拒みはしない。 So this God of the Bible not only says, come to me, he says, if you come, I will never reject you. 聖書が教える神様は、私のもとに来なさいとおっしゃるだけではなく、来たら決して拒まないと約束しておられ So ます。 this God is a non-discriminatory God. この神様は全く差別をしない神様で He す。 doesn't pick and choose whom he likes. He invites all to be in a relationship with him. ご自分が好きな人だけをひいきするような神様ではありません。皆さんを平等に愛してくださいま But す。 it's not a blind relationship. It is not a servitude type of relationship. ところがこれはただの盲目的な愛だったりとか、一方通行の愛というわけではありません。 To the Old Testament prophet Isaiah, he said, "Come and let us reason together," says the Lord. 聖書のイザヤ書というところには、主は言われる。さあ我々は互いに論じようと書いてあります。 Now, this is a remarkable statement これは本当に驚くべき表現です。because we're talking about, according to the Bible, about a God who actually is all powerful, who made the universe. なぜならここで言っている神というのは、私たちが今語っている神というのは、全世界を作られた本当に偉大なる神だからです。 And he is interested in reasoning with us.
そんな素晴らしい神様が私たちと一緒に論じようと言ってくださっ That's てい an るのです。 amazing condescension, amazing willingness to work with who we are. 本当に驚くべきへりくだりであり、私たちのことを理解しようと思ってくださっている神様です。 Have you ever thought about your purpose in life? What is your purpose in life? 自分の人生の目的は何だろうとお考えになったことはあります If か？ you have a materialist worldview, that's a difficult question to answer. もし物質的なものが大事だと考えていたら、なかなかこれは難しい質問になってきます。 Because if you believe that we have evolved through millions and millions of years, and you also believe that eventually everything that we see is going to be destroyed. もううんと昔に命が発生して、それがどんどん進化してきた。で、それがだんだん衰退していくという流れですよね。 Even the universe will be destroyed, will self-destroy. 宇宙だってそのうち自滅していく運命にある。 So you may say, what's my purpose in life? What am I here for? Just to live 80 years? そんな中で私はここで何をしているんだろう。たった80年そこら生きるためにここに住んでいるんだろうかということになります。 That's a profound question everyone should consider. これは一人一人が考えるべき大事な問題です。 Thomas Nagel is perhaps one of the most famous current philosophers in the world. トーマス・ネーゲルという人は多分、今生きている学者の中で最も有名な学者です。 He's a brilliant man. 哲学者ですけれども、非常に頭のいい And 方 he で has wrestled with questions of meaning and purpose in life. す。人生の意味、目的ということについて彼は非常に考えておりました。 But Nagel does not believe in God. もちろんネーゲルは神様を信じているわけではありません。 He believes that we evolved and that we'll come to an end and this is all the life there is. 進化論を信じていて、そしてやがて全てが失われていく、滅びていくという考え方を持っております。He wrote his most famous book is Mind and Cosmos. ここに書いてあるのがマインドコスモスっていう本が一番有名な本だと思うんですけれども、In that book, he explores the mental side of existence. 特に彼はですね、人間のこの精神的側面を説きました。 And he admits, if we believe in evolution, how did we get thoughts? そこで彼の言いますのに、もし私たちが進化論を信じていたとしたら、この思想というのはどこから出てきたんだろうかという How ので is す it。that we're capable of reasoning? どうして物事に理由をつけることができたのだろうかと。 Because reasoning cannot evolve as such. You either reason or you're incapable of doing that. なぜならこの理由をつけるというこの思想というのは、だんだんに進化してくるものではないからです。He admits that Darwinian evolution cannot account for a thought process in a human being. ダーウィンが説いたこの進化論では、この思想というものを十分説明できないと言っております。 In another article, this is what he wrote. Even if you produce a great work of literature which continues to be read thousands of years from now, eventually the solar system will cool or the universe will wind down and collapse, and all trace of your effort will vanish. もし人がもう何千年もこの先何千年も読み継がれるような素晴らしいものを書いたとしても、いずれこの宇宙はなくなってしまうし、あなたもいなくなってしまうと。In other words, whatever great thing you can do, it'll be soon forgotten and it wouldn't matter. ですからどんなに素晴らしいことを私たちがやったとしても、どんな偉業を成したとしても、いずれそれは消えてなくなるんだというのです。 He continues to say, the problem is that although there are justification for most of the things we do, none of these explanations explain the point of your life as a whole. さらに彼はこう言っております。ほとんどの事物に対しては妥当な説明が存在するものであるが、問題はそれらの説明はあなたの人生全体を説明することは全くないという点である。And he says, it wouldn't matter if you ever existed. あなたの存在などどうでもいいことなのであると彼は言っております。So here's a philosopher who is really struggling with what's the point of living if we have this evolutionary structure. What's the point? There is no point to your life.
進化論的考え方をしておれば、私たちが生きている意味というのはどこにあるんだろうかと、この哲学者は非常に悩んでいるわけです。Another philosopher put it this way: why isn't enough to work and eat and sleep? 別の学者はこう言っております。なぜ、ただ働いて食べて寝るだけで十分ではないんだろうか。Because if we believe in evolution, that's all we can believe in: eating, working, sleeping, and then die. もし進化論を信じておれば、ただ単に今ある命を生きて食べて、そして死んでいく。それだけです。Now, the answer comes because human beings really live when they're dedicated to something more important than themselves. しかし人間は自分より大切なものに献身するときに本当の意味で生きることができると彼は結論付けています。But how do you develop an interest in something more important? How do you get to believing in something more important than yourself if you're an evolutionist? でも自分より大切なものという考え方というのは進化論の中からは生まれません。Think about it for a moment. Darwinian evolution is all about the survival of the fittest. この進化論というのはとにかく弱肉強食、その場に適したものだけが生き残るという考え方です。The inherent idea is that the most important person in the universe is me, and I need to survive, and I need to make it happen. 一番大事のは私であって、私が生き延びるために何が必要かという考え方です。So a Darwinianist cannot think of something that is more important than himself. ですからこのダーウィンの説いた進化論の考え方をする限りは、自分より大切なもの、存在ということに考えは及びません。But human beings think about other things that are more important than themselves all the time, right? でも私たち人間は自分より大切な人、大切なものということをいつも考えていますよね。I'll give you an example. 例えば、they had an experiment in a nursing home. ある老人ホームでこういう実験がなされました。The nursing home clients were dying very quickly. They didn't last. They were lonely and they just vegetated and died. もう老人ホームに入っている方っていうのは、もう体も弱っていって、もう本当にもうただかろうじて生きていてどんどん亡くなっていくというそういう状態でした。So they made some changes in the nursing home. そこでちょっと変化をつけてみたんです。They began bringing pets to the nursing home. そこにいろんなペットを連れてきました。So they brought birds and they brought cats and they brought dogs. 犬とか猫とか鳥とか。And every client, every resident of the nursing home now had a pet. そして老人ホームに入っている人みんなが何かのペットを飼うようになったそうです。And their whole life began to change. すると彼らの人生が全く変わってしまいました。 Now they were not dying so quickly. この死亡率が下がってきてそんなにすぐ死ななくなっちゃった。 Now they had a reason to get up in the morning. 朝起きる目的ができました。 Now they thought of something that is outside of themselves. 自分以外のことに思いがいくようになったのです。 The people who would not speak ever began to speak. もう黙り込んでいた人が話すようになりました。 The people who couldn't walk began to walk. 歩けなかった人が歩けるようになりました。 The needs for drugs dropped 38%. 薬の必要が 38% 減ったそうです。 And even deaths dropped 15%. 死亡率さえも 15% 下がりました。Why? なぜでしょう？ Because those people now had something to live for. 自分が生きている目標ができたからです。What is love? 愛とは何でしょうか？ Really, what is love? 何でしょうか？ We all think we know what love is, but many times people get different definitions of love. みんな愛について分かってるって思うかもしれませんけれども、みんなその定義が違ってきてると思います。 I remember some time ago reading a story about a young boy who was admiring a brand new beautiful car. しばらく前にこういうお話を読んだことがあります。ある男の子が、素晴らしい車があってそれを眺めておりました。 Finally, the car owner came out and was getting into his car when the young boy said, "Mister, is that your car?" すると男の人が出てきてその車に乗ろうとしたので、その少年はですね、おじさん、これおじさんの車って聞いたのです。 And he said, "Yes, it is my car. I そうだよ。 just got it for my birthday."
僕のおじさんの誕生日にもらったんだよ。Oh, wow, he says. You got that car for your birthday. すごい誕生日にこんな車もらったのと少年は言いま Who した。 gave you that car? 誰がその車、誰がくれたの？ And he says, My brother gave me the car. おじさんのお兄ちゃんがこれをくれたんだよ。Now the boy was astonished and he said, Oh. もうその少年はびっくりしました。 And when he said, I wish, the man thought he would say, I wish I had a brother like that. そして、あーって言ったので、その男の人はですね、この子が、僕にもそんなお兄ちゃんがいたらいいのにと言うと思ったんです。 But he didn't say that. ところがその子はそうは言いませ He んでした said,。I wish I were a brother like that. 僕もそんなお兄ちゃんになれたらいいのにと言ったのです。It surprised the adult man, で、このおじさんはびっくりしました。 and he invited him to go for a ride. それで、おいで、ちょっとドライブしてあげようと言 And っ the てくれたんで boy す。 just was in awe of this beautiful vehicle. このもう素晴らしい車に乗ってその男の子はもう言葉を失っておりました。 And he says, Can you stop by my house? で、僕の家に寄ってくれるってその子は So 言っ they たんです。 stopped by his house. で、その子の家の前に泊 And ま the りまし young た。 boy ran up the stairs 2 floors, and then the man heard a thumping, like thump from one step to the next. で、その子はこうタタタタって家に入って行ったんですけれども、しばらくするとこうタンタンタンっていう音が聞こえてきま And した。 finally, what came out was the boy with his little brother. でそしてその男の子が弟を連れてきました。 And the little brother was crippled in his feet. でその子は足が不自由な弟だったのです。 And they sat together and says, Look at that car. そして一緒に座って見てごらん、すごい車だろう。 His brother gave him that あ car. のおじちゃんのお兄ちゃんが買ってくれたんだって。 One day, I will give you a car like that. いつかお兄ちゃんが君にこれを買ってあげるよって言ったんです。 What is love? 愛とは何でしょうか？ What is love? 愛とは何でしょうか？ The Apostle Paul in the Bible spent some time in the very secular city of Corinth in Greece. 聖書に出てくるパウロという伝道者がギリシャのコリントという町でこのような行動をとっております。 It was a city that had many different gods and people followed different gods. その町にはたくさんの神々が祀られていて、それぞれみんな好き勝手な神様を拝んでおりました。 And some of the rituals that had to do with the gods had to do with prostitution in temples. そしてそのいろんな神々があるんですけれども、その儀式の中には神殿の中でこの性行為をするというようなものまでありました。 It was a way to stimulate the gods. The gods, that's what they thought. それは神様を喜ばせるためにそういうことをすると教えられていたのです。 So the Apostle Paul gave a definition of true love. そこでパウロは彼らに向かって本当の愛は何かという話をしており And you ま can find that in 1 Corinthians 13. す。コリント第1、13章というところにそれが書いてあります。 He gave an introduction. He says, Though I speak with tongues of men and of angels, but I have not love, I have become sounding brass or a clanging cymbal. パウロはこう言っております。たとえ私が人々の言葉や御使いたちの言葉を語っても、もし愛がなければ、私はやかましい鐘や騒がしい尿鉢と同じである。 And though I have the gift of prophecy and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. たとえまた私に予言をする力があり、あらゆる奥義とあらゆる知識とに通じていても、また山を移すほどの強い信仰があっても、もし愛がなければ私は無に等し And い。 then he starts describing what love really is like. そして愛は具体的にどういうものかという説明を始めます。 This is what he says. Love suffers long. 愛は寛容であり、 Love is kind. 愛は情け深い。 Love does not envy. 妬むことをしない。 Love does not parade itself. 高ぶらない。 Is not puffed up. 誇らない。 Does not behave rudely. 無作法をしな Does い。 not seek its own. 自分の利益を求め Is ない。 not provoked. 苛立たない。 Thinks no evil.
恨みを抱かない。 does not rejoice in iniquity, 不義を喜ばないで、 it rejoices in the truth. 真理を喜ぶ。 Love bears all things, すべてを忍び、 believes all す things, べてを信じ、 hopes all things, すべてを望み、 endures all すべ things. てを耐える。 Love never fails. 愛はいつまでも耐えることがない。 What a remarkable definition of love. 愛のなんと素晴らしい描写でしょうか。 When you think about it, he used 8 ways to define what love is and 8 ways to define what love is not. よく見てみると、愛がやること、することを8つ、そしてしないことを8つ述べております。It's a very insightful, profound definition of love. 非常に理路整然とした素晴らしい定義づけだと思いま And す。 it would be very useful for human beings to review that definition regularly. そして私たちも何度もこれを見て復習をして学ぶのにとてもいい表現だと思います。Jesus Christ was known as a man who loved people. イエス・キリストはこの地上におられた時に人々を愛するということでよく知られた And 人 they 物 loved で him す。 back. そして人々もイエス様を愛しました。 And the younger they were, the more they loved him. 特に年が若くなればなるほどストレートに愛情を表現しておりました。 His 12 disciples were all young adults in their 20s, in spite of what you see sometimes in the pictures. いろんな絵があって必ずしもそうじゃないこともあるんですが、イエス様の弟子たちは非常に若い人たちが多かったんです。 But there was one of them called John who was even younger, about 18 maybe, 17, 18. で、その中にヨハネという人がいて、一番若かったんですね。多分17、18ぐらいだったと思います。 Which was typical of those days because young men were the ones that chose masters to follow. で、当時はですね、年若いうちに、ついていく師匠というものを選んでおりました。Well, that young man, John, he loved his Savior because he felt God that Jesus really loved him. ヨハネは、自分の先生であるイエス様から愛が降り注がれるのをもう見て、本当にもうイエス様のことが大好きだったんです。60, 70 years later, he wrote this. 60年、70年経った後、彼はこのように書いています。He who does not love does not know God, for God is love. 愛さない者は神を知らない。神は愛である。That's an interesting statement. これ非常に興味深い文章です。It assumes that it is really impossible to understand what love is unless you have some understanding of the God of heaven. 天にいらっしゃる神様について何らかの理解を持っていなければ本当の意味で愛を理解することはできないということだからです。 And the reason is simple. その理由は簡単です。He says that God is love. He doesn't say God loves. He says He is love. その理由というのはここに神は愛であると書いているからです。神は愛するではなく神そのものが愛であるということなのです。 About a year ago, a very important book came out called The Love of God. 1年ぐらい前このような本が出版されました。神の愛という本です。But actually, it's a scientific book. It's a scholarly book on the nature of God's love. これはですね、非常に学術的な本であって、その科学的に神様の愛というのを検証しようという本でした。This is not a book written by a preacher. This is not a religious book. This is an exhaustive study on what God's love is like. これはもう牧師が書いたものだとか、そういうこの聖書的なお話というよりも、本当にこの神様の性質というものを徹底的に検証したものでした。And he really did his homework. He really searched this carefully. 本当にこの著者はですね、たくさんの研究をして素晴らしい成 The 果をまとめてお author ります。 concluded that God's love is in 5 areas, unique in 5 areas. そして神様の愛の特徴を5つにまとめました。The first thing is that God's love is volitional. In other words, God chooses to love. 一つ目はですね、神様の愛というのは意図的である、つまり愛するという行動を選ばれるというものです。According to the Bible, he could refrain from loving, but he chooses to actually love. 聖書を見ていると、愛さなくてもいいようなところで神様は愛されるんです。He also discovered that God's love is evaluative.
In other words, he chooses what to love. そして2つ目がですね、神様の愛というのは識別をする。つまり、何を愛するかということを選ばれる。God does not love indiscriminately. ただ、闇雲に愛するというのではありません。For example, he doesn't love when people suffer. 例えば、人々が苦しんでいるその状態を愛するということ He はありません。 doesn't love trees and rocks. 例えば、木だとか岩だとか、そういうものに愛情を注ぐということはあり So ません。 he chooses what he will love. 何を愛するか、その愛情の対象を神は選ばれます。A third characteristic is that God's love is emotional. 三つ目の特徴が感情的であるということです。In other words, God is capable of hurting if he does not receive, if he loves somebody and they don't love him back, he gets hurt. つまり、神様が誰かを愛して、その人も愛してくれなかったら、神様は傷つくっていうことです。Sometimes even religious people think that nothing can hurt God. 宗教を信じている人であっても、神様は傷つくことはないと思っている人がいます。That is not true. He also experiences pain. そうではありません。神様は痛みを経験されます。A fourth characteristic is that loves God is for conditional. That means it comes before anybody can love him back. 4つ目がですね、他に先んじて愛する。つまりその人が先に愛してくれるよりも先にこちらから愛するということです。No one has ever loved God first. God loved him first and then they loved him back. 神よりも先に神を愛した人はいません。神様はいつでもまず神様から愛されるのです。 And the last characteristic is that God's love is reciprocal. そして5つ目が相互性があるということです。 In other words, God wants to be loved just as much as he loves others. 神様は愛されますけれども、同じようにご自分も愛を受けることを熱望される。Who is this God of love? このような愛に満ちた神様とは一体どういう方でしょう？ It's important to understand that when we speak of God here, we speak of the creator of heaven and earth. ここで覚えておきたいことは、私たちが言っているこの神様というのは、天地全天を作って世界中を作られた創造主であるということです。We read in Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. 創世記、聖書の一番最初にこう書いてあります。はじめに神は天と地とを創造された。And how did he do that? どのようにして？ Well, the Bible says, 聖書によれば、by the word of the Lord the heavens were made, and all the host of them by the breath of his mouth. もろもろの天は主の御言葉によって作られ、天の万軍は主の口の息によって作られたとあります。And then he says, for he spoke and it was done. He commanded and it stood fast. 主が仰せられるとそのようになり、命じられると固く立ったからである。That boggles the mind. That is amazing. 本当に驚くべき技ですよね。But it makes sense with what scientists have discovered only 50 or 60 years ago. けれども、たった50年、60年前に科学が発見したそれにこれはぴったり合うんです。For centuries, scientists believed, cosmologists believed that the universe was static. It was always like that, forever. もう長いことですね、その科学者たちは、その宇宙のことを考える人たちは、天文学者たちは、この宇宙っていうのはこう停止していると考えていました。But then came a scientist by the name of Edwin Hubble who discovered that the universe actually is expanding. ところがエドウィン・ハーブルという人が出てきて、いや宇宙はこう膨張しているのだと解き始め He たんです。 discovered that in 1928, but it took several decades for scientists to start buying into the idea that the universe is stretching, is expanding. 最初にそのことを言い始めたのは1928年頃のことですけれども、周りの科学者たちがそれについていくのには長いことかかりました。宇宙が実際にこう膨張していっているということです And ね。that gave way to the concept of the Big Bang. それによって、いわゆるビッグバンという考え方 There が出 was て a きま time し when た。 there was no universe, 宇宙がない時があったという考 but え it 方です。 started and it expanded and it continues to expand. ところが、ビッグバンによってそれができて、そしてどんどんこう拡張している、膨張している。
Well, the problem for scientists who do not believe in God is that the Big Bang sounds very much like Genesis 1. そして聖書のことを知らない、科学者にとってはこのビッグバンという考え方が、創世記の考え方と非常に似ているということを理解できています。 God spoke and it happened. 聖書によれば神様が言葉を発した。すると世界ができた。 A big bang. ビッグバンです。Now, 2,800 years ago, the only people at the time who knew God were the Israelites, 約 who knew the 2800 God of the 年前、 Bible. 当時聖書の創造主なる神様を知っていたのはイスラエル人だけでした。 But they were faced with doubts and threats from nations who apparently were more powerful than they were. ところが彼らの周りにはですね、別の神々を信じている、非常に力強い敵がたくさんいるんですね。 Those nations did homage to kami, to gods that appeared more powerful than Israel's God. 自分たちの神よりあの神々の方が強いというふうに彼らは感じました。 So God told through the prophet Isaiah, He told them who He really was. そこで神様は預言者イザヤという人を用いて、ご自分がどういう存在であるかを教えられたの He です。 contrasted Himself with the other gods. ご自分を他の神々と比較しておられます。 And this is what He said. このようにおっしゃいました。 Isaiah 42 says, I am the Lord Yahweh, that is my name, and my glory I will not give to another, nor my praise to carved images. イザヤ書にはこう書いてあります。私は主ヤーウェである。これが私の名である。私は我が栄光を他の者に与えない。また我が誉れを刻んだ像に与えない。What are these carved images? この刻んだ像とは何でしょう？ Those are representations of kami. They're representations of spirits that materialize in people worship. それは人々がその礼拝の対象に刻んだものですね。いろいろな偶像、神々です。So he's saying, I am not like them. I am different than them. で、神様は私はああいうものとは違う。私は違うんだよとおっしゃったのです。In chapter 45, he says, I am the Lord, and there is no other. There is no God beside me. また45章に私は主である。私の他に神はない。一人もない。And in verse 12, it says, I have made the earth and created men on it. My hand stretched out the heavens and all their host I have commanded. 私は地を作ってその上に人を創造した。私は手を持って天を述べ、その万軍を指揮した。Can you imagine that? こんなことをされる神、想像がつきます The か？ Milky Way is our galaxy, and it has 200 billion stars. 天の川に200ビリオンが、10億ですから、ものすごい数の星があるということですね。天の川です。And this is not a big galaxy. で、これがたった一つの惑星ではない、銀河ではないんです。This is a galaxy in some corner in the universe. 全宇宙にはそのような銀河がたくさんあって、天の川はその隅っこに一つだけある。そんな感じです。He says, I made all these galaxies. I spoke them into existence. 神様は言葉でもってそれらすべてを存在させたとおっしゃるんです。 So that's the first proof he gives that he is not like all the other gods. それが証拠、その1になります。宇宙の創造です。他の神とは違う。That is a big job. He created the universe. 全宇宙を作った。これは非常に大きな技です。But he gives a second reason why he is not like all the other gods. でもそれだけではなく、他の神とは違う理由、その2を与えられます。 In chapter 46, we read, For I am God and there is no other. I am God and there is none like me, declaring the end from the beginning and from ancient times, things that are not yet done, saying, My counsel shall stand and I will do all my pleasure. いにしえよりこの方のことを覚えよ。私は神である。私の他に神はない。私は神である。私と等しいものはない。私は終わりのことを初めから告げ、まだなされないことを昔から告げて言う。
私の計ることは必ずなり、我が目的をことごとく成し遂げると。So the first proof is he created the universe. 最初の証拠は、宇宙のを創造されたということです。 The second proof is his ability to predict the future. 二つ目は、未来を予言する力があるということです。 By the way, we're going to talk a lot more about that in some meetings coming up in a few weeks. I'll tell you more about it tomorrow night. ところでですね、今後、またこのような集会をして、この未来を予言するということについてお話ししますが、それについては、明日ですか、もうちょっと説明します。Let's examine for a minute the power of love, real love. What would love really do? ですから、愛に戻って、その愛の力ということについて考えてみましょう。This same God who is able to create galaxies by speaking them into existence came here to this world as a human being. 言葉によって全宇宙を作るだけの力を持った方が、人の姿をとってこの地球上においでになりました。And he taught people and he healed people and he was so different than everyone else. そして人々に教え、人々を癒し、他の誰もしなかったようなことをなさったのです。Many people who do not believe in God admire Jesus. 多くの神様を信じない人々でさえもイエス様のことが大好きでした。They admire his ethics, they admire his teachings, they admire his priorities. そしてその教えを受け入れ、その倫理観を受け入れ、その教えが本物だと信じたのです。Listen to what he said. そしてこのようにイエス様はおっしゃいました。He said, You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul, with all your mind, and with all your strength. This is the first commandment. 第一の戒めはこれである。心を尽くし、精神を尽くし、思いを尽くし、力を尽くして、主なるあなたの神を愛せよ。And the second, like it, it is this, You shall love your neighbor as yourself.There is no other commandment greater than these. 第2はこれである。自分を愛するようにあなたの隣人を愛せよ。これより大事な戒めは他にない。So this great God of the universe came here to earth and said, the greatest thing you can understand is love God with all your heart and love your neighbor as yourself. 全宇宙を創造された力ある神様がおいでになって教えられたことは、心を尽くし、精神を尽くしてあなたの神を愛せよ。そして同じように、自分と同じように隣人を愛せよということを教えられた Well, の that です。 would make sense because he is a God of love. He is love. それは当然のことだと思います。神様ご自身が愛の神様だからです。 He also said, on these two commandments hang all the law and the prophets. さらに、これらの2つの戒めに、律法全体と預言者とがかかっていると言われまし What た。 did he mean by that? これはどういう意味でしょうか。Many people know that in the Bible there's 10 commandments. 多くの人は聖書の中に10回と呼ばれる10の戒めがあることを知っています。 That is the law of God. 神様の戒めです。 But what are the prophets? ところが預言者とは何でしょうか。 That's the sayings of the prophets, what the prophets wrote down. 預言者は多くの書物を残しました。 So what Jesus is saying is everything about truth, everything that matters, depends on those two laws. ここでイエス様がおっしゃっているのは、神様が教えられたすべてのこと、すべての真理、すべての正しいことというのは、この2つの戒めにかかっているのだとおっしゃったのです。I'm sure that some of you know the 10 commandments. この中の何人かの方は10回というものをご存知かもしれませ Do ん。 not worship other gods. 神を That's the first one. 他の神を拝んではならない。 Do not make images or bow down to them, to those gods. また他の神を作ったり拝んだりしてはならないというのが2番目。 Do not take God's name in vain. 神の名を乱りに唱えてはならないというのが3つ目。 And keep God's Sabbath holy, the seventh day. 7日目の安息日を守れというのが4番目。 Those are the first 4 commandments. これが最初の4つです。 And the next commandments are having to do with our relationship with our neighbor そ or れ with から others. 先は、人間関係の中で必要な戒めです。 Honor your father and your mother. 父と母を敬え。 Do not murder. 殺してはならな Do い。 not commit adultery.
姦淫してはならない。 do not steal, 盗んではならない。 do not lie, 偽ってはならない。 and do not covet your neighbor's goods. 人のものをむやみに欲しがってはならない。 So the first 4 commandments have to do with our love for God. 最初の4つは神様を愛する行為です。 Basically, it's saying put God first before anything else. すべてのものに勝って神を第一に置くという態度です。 And the next 6 has to do with our love for others. 次の6つは人を愛する行動です。Our love for our parents, 両親を敬うとか、 our love for our spouse, それから配偶者を愛すると our か、 love for our neighbors. 隣近所の人を愛するとか。Timothy Keller is a well-known writer these days who writes about some of these issues. ティモシー・ケラーという人は、このことについていろいろな本を書いています。He wrote a very good book called Making Sense of God. でこの人が書いた本で非常に有名なのが、神様について納得をするという本です。And he makes the argument that if you don't believe in God, you're going to have a very difficult time making sense of the world. 彼の言うに、もし神様を信じていなかったら、この世の中のいろいろなことが説明がつかなくなるというのです。This is what he says. If we are just a decaying piece of matter in a decaying universe and nothing more significant than that, how does it follow that we should live a life of love toward others? Why shouldn't we live as selfishly as we can get away with? こう言っております。もし我々が、減衰する宇宙の中での減衰する存在でしかなく、それ以上の何者でもないなら、他者のための愛の人生を生きるべきとはどういうことか、限りなく自己中心的に生きるべきではないか。In other words, if it is about the survival of the fittest, why should I love? Why should I put somebody else before me? つまり弱肉強食の世界に生きているのであれば、どうして自分よりも他の人のことを大事にする必要があるのかということです。He continues to say, how do beliefs in individual freedom or human rights and equality arise from or align with the idea that human beings came to be what they are through the survival of the fittest? They don't really. 個人の自由、人権、平等の信念と弱肉強食の原則の結果、現在の人類が存在するという概念とをどのように結びつけることができるだろうか、実際は無理である。Most constitutions today have very clear statements about human rights. いろいろな国にいろんな憲法がありますけれども、そこでは必ず人権ということが謳われております。 But people who did not believe in God did not believe in human rights. ところが神様を信じなければ人権ということもちゃんと信じることはできません。If you were the stronger person, then you subjected a weaker person. 例えば自分が一番だと思っていたら自分より弱い人を見下すことになるからで And す。 that has been the case throughout history. でも歴史を見るとこのような争いがもう延々と繰り返されてき So, ました。 who came up with the idea of protecting the weak? 弱い者を守るという考え方はど Who のよう came にして up お with き the ましたか？ idea that women are just as valuable as men? 女性の権利を守ろうとしたのはどういう人たちでしたか？ That doesn't come from evolution. それは進化論から生まれた考え方ではありません。Japan has a constitution that sounds like a Christian constitution. 日本にも憲法がありますが、それをよく見てみると、クリスチャンの教えととてもよく似ているのです。 Even though Japan is not Christian. もちろん日本はクリスチャン国ではないのに。Because these truths became universal. なぜならこの考え方というのがもう全国共通になっているからです。 For example, in the preamble of the Japanese Constitution, we read, "We believe that laws of political morality are universal." 例えば日本憲法の前文というところにはこのように書いてあります。我らは政治道徳の法則は普遍的なものであると信ずる。 If you don't believe in a personal God, it is difficult to see why you would believe in this. 自分にとっての神様という概念を持たない人にとってはこの考え方を理解するのは難しいはずです。 Why would you have any sense of morality? どうしてこの道徳という考え方を持たないといけないのか。 Or look at Article 14 in the Constitution. あるいは14条を見てみましょ
all of the people are equal under the law, and there shall be no discrimination in political, economic, or social relations because of race, creed, sex, social status, or family origin. すべて国民は法の下に平等であって、人種、信条、性別、社会的身分または門地により、政治的、経済的または社会的関係において差別されないとあります。That actually sounds like Christian ethics, a Christian statement. これは本当にクリスチャンの倫理と言ってもいいものです。Jesus taught these things. イエス様がこのような教えをなさっています。And he taught some things that were difficult for human beings to understand. その教えは人間にとってちょっと理解しづらいものだったかもしれません。He taught about love in ways that people had never heard before. 人がそれまで聞いたこともないような愛の概念をイエス様は教えられました。In Matthew 5, he said, "You have heard that it was said, You shall love your neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemies. Bless those who curse you. Do good to those who hate you." マタイ5章にはこう書いてあります。隣人を愛し、敵を憎めと言われていたことはあなた方の聞いているところである。しかし、私はあなた方に言う。敵を愛し、迫害する者のために祈れ。And he says, "Pray for those who spitefully use you and persecute you, that you may be sons of your Father in heaven, for he makes his sun rise on the evil and on the good, and sends rain on the just and on the unjust." こうして天にいますあなた方の父の子となるためである。天の父は悪い者の上にも良い者の上にも太陽を昇らせ、正しい者にも正しくない者にも雨を降らしてくださるからである。So Jesus taught a radical teaching. He says, "Love everybody." イエス様はもう誰であっても愛しなさいという本当にもうみんながびっくりするような愛の概念を教えられまし Even た。 those who don't love you back. あなたのことを愛してくれない人でも愛しなさい。 Even those who hate you. あなたを嫌う人も愛しなさい。And then he continues to say, "And if you greet your brethren only, what do you do more than others? 兄弟だけに挨拶をしたからとて何の優れたことをしているだろうか。 Do not even the tax collectors do so?" そのようなことは違法人でもしているではないか。Who were the tax collectors? 英語ではですね、酒税人という言葉になっているん They ですけど、 were ここは違法人で Jews すね who。worked for the Roman government. 当時の、酒税人というのは同じ同国民でありながら敵国のために仕事をしている人た And ち the でした。 Jewish population hated the tax collectors. ですからユダヤ人同士からはもう本当に嫌われている人たちでした。 So Jesus says, if you love people who love you back, you're just like a tax collector. ですからイエス様は皮肉を使ってですね、自分を愛してくれる人を愛するのはあの人たちだってやってるじゃないかとおっしゃったのです。 Everybody is capable of loving the person who loves you. 誰であっても自分を愛してくれる人を愛することはできるんです。 I am asking you to love beyond that, he でも says. それ以上のことを私は求めている。 And the last statement is, therefore, you shall be perfect, just as your Father in heaven is perfect. そして最後にイエス様はおっしゃいます。それだからあなた方の天の父が完全であられるようにあなた方も完 I 全 don't な know もの what となりなさい。 I don't know what the Japanese word is for perfect here, but in the Greek, in the original Greek, it means complete. You will be complete. ここで完全ということはですね、ギリシャ語で見ても、本当に火の打ちどころがない完璧という意味になっています。You see, the problem is that most people do not know a personal God. 問題は私たちが本当に個人的に神様を知っているだろうかということです。And it is impossible to love one's enemies without the love of God in one's heart. 心の中に神様の愛を持たなければ自分の敵を愛することは不可能です。There's nothing natural about loving people who hate you. 自分を嫌う人を愛するということは自然にできることではありません。But when you experience the love of a personal God of heaven, that is when you begin to love the unlovable. けれども、本当に自分に対する神様の愛を個人的に理解し感じることができれば、愛するのが難しい人でも愛することができるようになるのです。That's when your life begins to take on new meaning. そこで私たちの人生は新しい意味を持つようになります。
This is a Hollywood movie that is being played in theaters today. ハリウッドの最新映画、今上映されていると思うんですけれども、ご存知でしょうか。 Have you seen that? Have you seen the advertising? この広告をご覧になった方いらっしゃいます Some of か？ you, I'm sure, have seen the movie. また映画を見た方いらっ Yes, しゃ a います number か？ of you have. 何人かの方見ていらっしゃいますね。 It's a powerful movie. 本当に力あるメッセージを持っております。 It's a war movie which has a lot of very clear war scenes, but it's a love movie. これは戦争映画ですから、もう戦争の状況がもう嫌になるほど出てくるんですが、実はこれはラブストーリーなんです。 It's about a man who chose not to kill people in war. これは戦場で人を殺さないという決意をした男性の話です。 Even though people were trying to kill him all the time. 敵からは自分が狙われているにもかかわらずです。 In addition to that, because he was so different, the enemies were not just the enemies from another country, his enemies were his own friends. さらに彼の行動が他の人とは違っていたので、敵国からの攻撃だけではなく、自分の仲間からも攻撃を受けました。Other American soldiers were his enemies. 他のアメリカ兵たちが彼の敵になったのです。 Why? なぜでしょうか？ Because he was different. 行動が違っていたからです。 Because he said, I want to keep the Sabbath just like the Bible teaches. 例えば彼は軍隊の中で聖書が教える安息日を守りたいと言ったんです。 Because he said, I don't want to kill people because that's what the Bible teaches. また聖書には殺すなと書いてあるから殺したくないと言ったんです。 So he refused to bear arms. He did not carry a weapon. ですから銃を持つことを拒否しました。 Well, his friends his soldier friends thought he was a coward. 周りの人たちはですね、自分の友達は彼が臆病者だと思ったんです。 Or that he was weak. あるいは弱いんだと思ったんです。 And so they beat him up で、彼に暴力を加えました。 and they taunted him and they mocked him 本当にもういじめたり悪口を言ったりしたんです。 and they tried to humiliate him そして恥をかかせました。 and they tried to get him expelled from the force. そしてその部隊から追い出そうとしました。 But he was a soldier to save life and not to take life. しかし彼は兵士としてそこにいて、相手の命を奪うのではなくて相手を助けるためにそこにいたのです。 That's a radical concept. 本当に考え方が、全く逆ですね。He saw action in Guam during World War II. 第二次世界大戦の間ですけれども、グアムでのことです。And then they went to the Philippines. グアムで戦いをし、それからフィリピンに行き、And his soldier friends were able to see that he was actually very courageous. そしてその戦を続けるうちに、友達は彼が非常に勇気があると分かったのです。 Instead of running away from bullets, he ran into the bullets. 弾丸が飛び交う中、彼は逃げていくのではなく、そこに先頭を切って走ってきました。 Because people were hurt and they needed assistance and they needed somebody to save them, and that's what he was doing. なぜならその兵にはもう負傷兵がたくさんいて、助けを必要としている。彼はそこに向かって走っていきました。 The most famous battle he participated in was the Battle of Okinawa. 彼が参加した戦いで一番有名だったのは沖縄戦でした。 Where they had to climb up a steep embankment to face the enemy. アメリカ軍がこの崖を登って沖縄に上陸しようとしていました。 And it was a very fierce battle. 本当に激戦地になったんです。 Many American and Japanese soldiers lost their lives. 多くのアメリカ兵と日本兵がそこで命を落としました。 One time, the Japanese counteroffensive was very fierce and they forced the Americans to retreat. ある時は日本軍が非常に激しく抵抗してどんどんアメリカ兵を崖っぷちまで追い詰めました。 But the only one that didn't leave was this man. で、アメリカ兵はどんどん退いていったんですけれども、退いていかない人が一人いました。 His name was Desmond Doss. その Desmond 人が Doss. デスモンド・ドスという人です。
And he spent the whole night saving people, all day and all night, rescuing people that were wounded. 彼はもう夜通し、そして夜が明けてからもう傷ついた兵士を助け続けました。Why did he do that? なぜそれをしたのでしょうか。Sometimes he saved the very people who mocked him, who humiliated him. 自分を散々嘲笑った人が怪我をしていたこともありました。He saved several Japanese also from death. でもそういう人も救いましたし、また敵国である日本の兵士も助けました。Even though nobody else would have done that. そんなことは誰もしようとしませんでした。He kept praying, God, one more. Help me get one more person. 彼は心の中で神様もう一人助けさせてくださいと祈り続けておりました。The reason he loved his enemies is because he experienced the love of God. He had a relationship with God. 彼がそこまで自分の敵を愛することができたのは、彼が神様との関係をしっかりと持っていたからです。That is what gave him meaning and purpose in life. 神様との関係から自分の人生の意味、目的というものをしっかりともらっていたからです。Desmond Doss was decorated because of his courage. 彼はその勇気ある行動によってこのように表彰されています。And maybe it will surprise you, but I knew this man personally. 実はこの人は私の個人的な知り合いでもあります。My wife knew him. 私の妻も知っております。Our children heard from him. また私の子供たちも彼の話を聞いております。He would come and speak to children and to schools, and our children listened to this man. このドスさんは学校を訪問して自分の体験を話しているんですけれども、私の子供たちもその話を体験を聞いております。Desmond Doss was always the same person. 彼は本当に変わらない人でした。He lived under conviction. 彼には確信があったのです。He kept the Ten Commandments because he loved God with all his heart. 彼は心から神様のことを愛していたので、神様の戒めを守ろうと決めてお He りま was した。able to love his neighbors because he loved God with all his heart. そして心から神様を愛していたので、自分の周りの人も愛することができました。 Because he understood that the God of heaven actually loved him. 天の神様が自分を愛してくれると彼は知っておりました。Jeremiah was a man who had to write during time of war to Israel. エレミヤという人はイスラエルで戦争があった時にその戦火の中でこの書を書いております。They were under siege by first the Assyrians and then the Babylonians. 最初はシリア軍に、それからバビロン軍に攻撃されておりました。And Jeremiah writes during the time of war. エレミヤはそんな中でこの書を書いております。And we read in Jeremiah 32, Then the word of the Lord came to Jeremiah, saying, Behold, I am the Lord, the God of all flesh. Is there anything too hard for me? 主の言葉がエレミヤに臨んだ。見よ、私は主である。すべての命あるものの神である。私にできないことがあろうか。How hard do you think it is to love your enemies? 自分の敵を愛するのがどれぐらい難しいか皆様想像がつきますか？ How hard do you think it is to think well of those who persecute you? あるいは自分をいじめる人に好意を持つことがどれだけ難しいか。That could be considered as something very hard. 本当に難しいと思うんです。But God said at a time of war, nothing is hard for me. Nothing is too hard for me. でも神様は私にできないことがあろうかとおっしゃるのです。In other words, God is saying, I can change the situation. つまり神様はその状況を私なら変えることができるよとおっしゃるの And a です。 few verses later, this is what he says. さらにこうおっしゃいます。He said, Call to me, and I will answer you, and show you great and mighty things which you do not know. 私に呼び求めよ。そうすれば私はあなたに答える。そしてあなたの知らない大きな隠されていることをあなたに示す。This God of the universe, this God who is able to predict the future, is interested in relating with you
and 全 with 宇 me. 宙を創造し、そして未来を予言することのできるこの偉大な神様が私たちのことに個人的な関心を持っておられます。 He invites us 私たちを招待しておられ to ます。 have a personal friendship relationship with Him. 個人的な友情を結ぼうと私たちに声をかけてくださいます。 Can you imagine a very important man wanting to have a friendship with you? どこかの本当に偉い人がですね、あなたとお友達になりたいって言ってくれたことを想像してみてくだ Most さ of い。 them wouldn't even look at you. ほとんどの偉い人はこっちを振り向いてくれることもしませ They're ん。 too busy to pay attention to you. もう私たちのことなんか忙しくて見てる暇がない。 But the God of the universe is interested in you. でも全宇宙の神様があなたに関心を持っておられる。 What a remarkable God that is. なんと素晴らしい神様でしょうか。 Think on these things. このことを考えてみてください。 We will continue to expand on some of these thoughts in the next few days. 今日カバーしたことをさらに今後ですね、もっと深く考えていこうと思っており We ま will す。 deal with other issues in the next few days. また他のこともトピックも取り上げようと思っております。 And now I need you to do something. 一つお願いしたいことがあります。 Take out your feedback card. フィードバックカードというのは皆様お持ちでしょうか。 And I'd like you to fill that out. I need your feedback about this lecture. 今日のお話について皆様のご意見をお伺いしたいと思っております。Here's a picture of the card I'm talking about. 今画面に出ているのがその用紙ですね。 Now, the first thing is I want you to evaluate this lecture. Your subjective evaluation. One would be it was terrible. こんばんは。Good evening, everybody. I'll be singing a song that would tell us that all of us need God, and the title of the song is People Need the Lord. Every day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with care, headed who knows where. On they go through private pain, living fear to fear. Laughter hides their silent cries. Only Jesus hears. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize people need the Lord? We are called to take His light to a world where wrong seems right.
needs. What could be too great a cost for sharing life with one who's lost? Through his love our hearts can feel all the grief they bear. They must hear the words of life only we can share. People need the Lord. People need the Lord. At the end of broken dreams, He's the open door. People need the Lord. People need the Lord. When will we realize that we must give our lives for people need the Lord? People need the Lord. Good evening, everyone. はい、こんばんは、皆さん。 I was blessed by the presentation tonight. 本当に今日の話で、心に恵み感じました。 Sorry, it was our first time doing this like Sure. this, こういうこんなのは初めてでした。 but now we got it. けどもう、やり方ちょっと、 Tomorrow we'll finish earlier than this. 明日は今日より早く終わります。 But I just wanted you to know something. けど、してほしいことはあります。 The God that this pastor talked about 今日の、先生が話した神様、 is a God that I serve. 私が信じている神様です。 And I am standing here tonight before you で、今日みんなの前に立っている時に、 because of His grace. その神様の恵みでこういう立つことが I できま have す。 seen Him work in my personal life, 私の人生で神様の恵みを and I have seen Him guide me all the way from Togo in West Africa. で私は自分の母国のトゴから導かれて to be here in Japan in Okinawa. それで今沖縄にここまでたどり着きました。 The love He gives us 彼の愛 is a love we want to share with you. はみんなとシェアしたいというです。 And we want you to share that love with your family, それでその愛を他の、自分の親戚、自分の友達にも Your 同じ愛を friends 話してべきだと思いま and す。 your neighbors. そうそうそう。 Let's bow our heads for prayer. じゃあお祈りします。 Heavenly Father, we thank you so much for another day, another opportunity to be here and listen to your word. I thank you for all our friends, our visitors, our guests who came tonight to listen to the love that you are. As they leave this place, please bless them. May your love be with all of us. May your peace reign in our hearts. And as we go home, let us remember that we are not alone, but there is someone who created us, who cares for us, and who loves us. Help us never to feel lonely ever again, and help us to start having a relationship with you. This is our prayer, knowing that you will keep us tonight and give us a wonderful night, but also bring us back tomorrow to listen some more. I pray in Jesus' name. Amen.
And so, a few announcements before you go. We thank you all again for coming. ちょっと報告あります。みんな本当に来て本当にありがとうございます。So tomorrow we'll start the song service at 6:55. 明日は6時15分から始まります。And right after the program, as you walk out, there is something that we have prepared for you. で、プログラムが終わったらみんなが出るときにちょっと用意したものがあります。It's not something big, but it's something that you will enjoy. つまらないものですが、ちょっとみんな美味しいと思います。And we hope to see you tomorrow, same time, same あとは place. 明日みんなこのところで会いましょう。If you have some friends, invite them also to join you. 友達がいらっしゃいましたら、それも誘ってください。Thank you for coming. Have a good night and see you tomorrow. はい、本当にありがとうございます。また明日。